Alors aujourd'hui, challenge du jour, on va faire pâturer les vaches dans ces parcelles là et du coup il s'agit de nouvelles parcelles, elles n'ont jamais pâturé, donc je viens de clôturer la semaine dernière et le challenge c'est qu'il faut qu'elles fassent un petit parcours pour y arriver, dont longer la route et traverser un ruisseau. Donc voilà, on espère que tout le troupeau va suivre comme il faut et qu'il n'y aura pas de problème. Héros et papa, tu peux bloquer. Hop. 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 Doucement. Hop. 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 Calme-toi. Attends. Doucement. Ça commence à s'exciter. Un peu stressant. Ils ont bien pris le virage du début, c'était le plus compliqué. Et après bon, ça galope, mais rien à casser. Ils sont maintenant dans le champ. Pierrot, descends. Descends. Je vais tout doucement, je vais essayer de faire un peu. Ah, il descend. Pierrot, regarde derrière toi, il bouge. Allez, on va y arriver quand même. Ouais. Et voilà les poulets de Noël qui sont prêts pour certains d'entre eux. Donc là, ils profitent encore des derniers jours de beau temps sur les prairies. Bon allez, on est prêt à rentrer dans la forêt. Voilà, c'est le grand jour. On est en décembre et on passe les cochons des prairies où ils ont bien tout bousillé, ça y est. Donc on va les laisser tranquilles les prairies jusqu'au printemps où on va ressemer, ça va repousser tranquillement. Et maintenant que les feuilles sont bien tombées et surtout les glands, ils vont pouvoir aller se régaler tranquillement. L'avantage aussi c'est que il y a plus d'arbres, donc ça protège plus du froid, ça gèle pas dans la forêt. On va leur mettre quand même la cabane, mais je pense qu'ils vont même pas dormir dedans. Tiens, viens là, tu me tiens ça, tu me tires. Vas-y. Ok, stop. Le truc que tu utilises jamais et quand t'en as besoin, ça marche pas quoi.
Alors aujourd'hui c'est une des plus grosses journées de l'année parce qu'une fois par saison on bouge le gros troupeau et il se trouve que c'est aujourd'hui, donc on bouge le gros troupeau pour aller sur les prairies pour l'hiver. Donc c'est de nouvelles prairies en plus. Mais voilà, le plus délicat c'est d'arriver à mettre tout le troupeau dans les barrières pour qu'ensuite on puisse les charger petit à petit dans la bétaillère, dans la remorque. Pour faire, là on va faire peut-être 6-7 voyages pour les amener vers les nouvelles prairies parce qu'il y a beaucoup de vaches. Et la bétaillère ne peut que prendre tant d'animaux forcément. Attends, laisse passer Pierrot, laisse passer. Vas-y. C'est le gros nom. Allez, on essaye. On essaye de faire entrer ça, c'est bien. Allez. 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 Attends. Allez. Hop, hop. Allez. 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 Hop. Allez. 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 Putain, ça bloque là-bas. Allez. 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 Ouais, allez. Allez. Fais-le rentrer, Pierrot. Allez. Allez. Fais-le Allez. rentrer. Allez. Allez, prends les portes. Voilà. Allez. Qu'est-ce que tu fais toi? Oh là là. Bête. Ah, combien là? 2, 4, 6, 8, 9. La dernière fois on en avait genre 8 ici. Et... Voilà, donc c'est le lendemain du déplacement du troupeau que vous avez vu en vidéo. Et donc tout avait l'air de très bien se passer. Il faisait beau, c'était incroyable. Jusqu'au dernier, littéralement dernier petit bœuf, celui qui est en train de manger juste là, qui malheureusement n'a pas voulu rentrer dans la bétaillère. Et du coup, celui qui est derrière là en a profité pour le suivre. Ils ont réussi à casser les barrières, à sortir avec ce petit veau. Et du coup, je vous la fais courte, on a dû aller chercher la mère qui était déjà repartie vers l'autre troupeau, la ramener ici parce que le veau était tout seul. On ne pouvait pas ramener cela parce que là, donc j'ai mis quelques barrières, mais c'est vraiment là-bas que se trouvent les barrières où étaient les vaches hier. Donc voilà, on a réussi à mettre du fil autour quand même pour les bloquer, mais ils sont bien sauvages. Donc là, je leur ai mis du grain pour les amadouer un petit peu sur le week-end avec de l'eau là-bas. Et l'objectif lundi, c'est de mettre des barrières autour qui sont en train de manger tranquillement et essayer de les refermer et de faire venir la bétaillère donc dans les peupliers jusqu'ici. Et puis on va réessayer avec ces 4 là quoi. Donc là, on avait bougé le troupeau vendredi. Et là, on est déjà mardi. Donc on a réussi à renfermer le petit groupe dans des barrières. Mais bon, maintenant, il n'y a pas le choix, il va falloir qu'ils rentrent. Normalement, techniquement, ils ne peuvent pas trop sortir avec les barrières. Et voilà, on va voir ce que ça donne. C'est lui qui est un peu... Je voulais pas rentrer. Ça a l'air facile.